arendame TalTechi tarkvarateaduse instituudis haigla transpordiroboti projekti koostöös regionaalhaiglaga. Et siis haigla sisemine logistika, ravimite vedu, kaupade, pesu, mille iganes vedu siis automatiseerida. Et kui praegu inimesed liiguvad suures haiglas osakonnast osakonda, et siis see toob kaasa sellise bioloogilise saaste riski, bakterid, viirused, mis siis võivad hakata külge nii töötajatele kui ka vastupidi, et mõni töötaja võib olla nakatunud, et siis selle riski vähendamiseks. Selle transporti konteineri tõstame siis siia roboti peale, et kogu see elektroonika läheb siia keskele pesasse, et praegu ta on meil arenduse jaoks on lihtsalt väljas. Ja siis robot sõidab koos selle konteineriga. Eesti inimese jaoks eelkõige meditsiinisüsteem muutub efektiivsemaks. Me kellegilt otseselt nagu tööd ära ei võta, et see pole meie eesmärk, vaid siis see, et kogu see süsteem muutuks tõhusamaks ja turvalisemaks.